Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Aray, nagdagit ko ni Kwaro kay. Apa anak ko na break na paray. Hindi kalman, nakita kag linlinay, di tayo igit kalsada. Kita, agbalbalsay, hindi palayaw. Ay, imala ka niya. Kumalpas nga agbalsay, anya nga ti sumarunong aramidin na paray. Agsakto. Iso, ti para sakdaw. Anya nga ron eh. Nagagay nga ron. Uray jak ibaon ko amo na tiyan aramidin na. Ay, nagagit talaga. Enteng, adan pagluto, nakabalsig kan, Nalpasan ah. nakasakdukan iti paginaw ko inton madamdama. Nalpasan ah. Nasaya at met, nunalpas mo amin nga inaramid dagita at trabaho. Itay pa'y analpas. Nay, kasano nga'y amaluto da ito'y kukod, kat naibus mo't gayam dagiti Ricardo. Ikanak iti paggatang ka. Ingkagatag. Win! Oh, da ito'y nga rutisa nga gaso. Laya, asin, kan paminta, tigatangam. Sige, tagsubli ka dagos. Wen, darasam. Warog, adar aramidem. Was-wasingak da ito'y tricycle kwantay. Tama pa agpasada inton madamdama. Ada kanu pangibaunan kan ni uncle mo. Pinagbalsignak iti pagsungraw. Pinagsakdunak pa yun. Kita, ibaunak manang. Mapan ka gumatang pay iti Ricardo. Darasam. Lumalpasin na da ito'y aramida kantay. Una ti mapan gumatang iti Ricardo. Tawan sa bale, amay baon. Apay ka di nga gapapura ka, Kwaraw. Mapanak namin nagpasada. Naskin nga umadayo at tabaon-abaon danti ka nanggal ka. Kano si kansa, mati ka na yun nga ibabaw ni Uncle Mau. Ngaraw, sa matlat nanti makikita na. Mabit lang, talaag ti Ricardo. Oh, Antoy. Dahito yung matibarya di kwartam. Agyaman na kagawan, mabanakaon. Namin ano ka man nga subli-subli a gumatang dito tirsinak, Maray. Nakamano akon asubli, ayak. Nakasangapulo kan asubli. Ay, kasano mo ngamin, Maray. Pulos, ayak maibaon ni badong kao. Nagsadutan nga'y. Uray, ibaon kao nga umay gumatang iti kape. Di na kaya. Nukasta, sa daw. E di saan mo pagkap-kap yan? No ibaon ko amapan agaraon. Nagado areklamo na. Naasok ka na. Ay, kat saan mo apakpakanan ano kasta? Imbag pa'y nga ron ni Kwarog at nagagal. Ayun isuti ka na yun ko ang makikita nga trabaho di tabalay na kapitan. Katwan, isupay ti kanayon nga ibaon ni Maribana nga umay gumatang. No adda kumamot ka anakan mi akasta kagagal. Ay, nasaya at kumaa. Di urag tugtugawak laengan. Nga mao mamutin ni Kwarog. Iso mapanlakan no agpasadan. Tapno saan akanayon nga ibaon ni Uncle na. Nay, anya itayon tigatangag. Ay, nalipatak mo taon. Day takot nga minta nagaduti istoryam. Malipatan pa yung tigatangam. Ay, agawidak pa'y Maray. Tainak man lagi pun tigatangag. Kat lagi pam dituyin Apay, masapol nga gawid ka. Ay, ijay laeng balay miti pakalagi pak Maray. Ay, kat agsublikan tuman nga rodan Apay nga awan ni Kwarog dito'y paradaan da, paray. Apay, di mo ayamaw, anapan nagpasada, paray. Was-wasingan na gayam di tricycle na niya. Wain, apay sapsapulam na dyan nagagat akanakam. Ada kumapangibaunak. Ibaon mo manay. Nagagat nga ron. Agpada kayo kanituyang ko na laing nga gibaon. Asino kumati sa baling nga ibaon ka? No sana ni Kwaraw. Alangan mo't nga ibaon ko to'y bagik. Ay, nagtugawa man pa dito'y paradaan na Kwaraw, paray. Ilumlum mga kanituyang ka. Ha? Apay nga ilang mga. Ibaon na nga rod. Amom kanyak paray, jak kayat, di may babaon. Agpadata paray. Sa payawan sa balya, may baon, no saan laing asyak. So nasaysayat ng limbangak. Agawid aktaw, inton pangal daw.
Inteng, nalpastan anangan. Kiwin, itay pay. Nakapalpaak pa yun Kat, anya ngay ti aramidem dita. Nakatugaw. Aging ingat amangkit kita kadagiti aglabas at tao Jerwar. Adda agur-uray ken ka ijay lababo. Bayab nga aguray. Agur-uray dagiti iinnawam. Ay, siyak ayat aginaw. Ita ka lang nga aginaw. Tatunggal malpas tayo amangan. Romwar ka adagos dito balay ajak ammo no sa dino ti papapanam. Ay, kwa, mapanak pa'y man agpaangin Jerwar. Nilatan kwarog ti ibabaon mo nga aginaw. Kaada nga ron, di iso ti ibaon. Kat, kasano ita taawan ni kwarog ang maibaon mo? Sumangpet na dyan ton madamdama. Yuray mulatan kan kwa na dagiti innawam di talababo? Mapit lang Kwarog! Hoo! Adakan! Ay, awan pa ni kwarog. Saan pa'y asimbangpet? Iso asikan ti mapan aginaw. Ay, try ko naginggat madamdama. Sigurado asumangpet. Paglutwag ko man ni Badong kumaray, tagodo nga, ngamawan mo. Ay, kat inlamangan na kamanan Ay, talaga nagsadok. Luapay mo. Oray kano ni Kapitan. Sadot kano mo. Nilaangan kwarog ti kanayon na nga ibabaon. Imbag tada ni kwarog ang maibaon na. Maumamat ni kwarog Kasanuak ngay ang makaudong no awan maibaon ko nga agluto kun agbantay di sa balay may. Narigat anya no nasado ti kabalay mo. Ay talaga nagrigat maray. Anya nga tayo ti aramida tapno aggagat ni Badong kaw. Inteng, nalpastan anang rabi Ay, wun. Nabsugak. Napapaitan ti sindata. Kat, anya pa'y laan ti aramidam. Nakatugaw manen anya pa'y kuma. Di mo pa'y nainawan dagiti nangananta itay aldaw. Nainayon jay nangananta ita arabi Ay, adun? Siyak tinagluto. Iso asikamot ti rumbang nga aginaw. Ayan nga minjay nagagat akaanakak. Saan pa'y mat anagawin? Saan anagawin? Rabiin? Napan nga rod nagpasada. Ay, isuntun ti aginaw no sumangput. Di ka lamapain. Nanganam, ipainaw mo iti sa bale. Di ka man agdanag tani. Nagagat siya kaanakak. Ay, agab-abuso ka mo tan, Inteng. Kasanod, no saan nga agawid ni Kwarog? Apay kumaasaan nga agawid? Magnam na makalatan kan kuwana. Anya, birbiro kam ni Badong Mau? Ay, won maray, tayo di kalkalpas mi anangan. Nagpukaw mutan akas laasaw. Ay unay mo tan, kasla majek. Iso kumakat ti paginawag. Agasam nga'y, siyakla amin na itagtrap-trabaho di tabalay may. Way na, makitkitak nga rod sumaksakdo ka. Agbalsig ka pa'y, agluto ka naglaba ka. Una, no oras ti pa nagtratrabaho, agpukaw ni Badong kaw. Sa dino nga iti papapanan na. Diyak man ang umar. No oras ti panangan, ay na agaway. Day, talaga adak kalaparikod day tamaray. Iso nga rod ti pakaburburi-burak, maray. Dahito yan ti ultimatum mo, Inteng. Awanan ti pasipasensya. Ay, di mo man ipakipakita mo't na itabalunod. Ay, apay kit din asan. Nasken lang amakita dagiti do nagdadakkel amatam. Tapno amom ti pagbanagam no agsadot-sadot ka. Ay, uwan, amokon, amok ti aramidak. Anya ti amom nga aramidan? Ay, nalipata kung timbagam kanyak. Makitam dayta? Kwa? Kaibagbagak lang kan kang nalipatam adagaws? Ket no nagad adumo ngamin. Kunakmet kan ka akalpasan nga aginaw ka. Aglaba ka. Kalpasan na, aglampaso ka.
Kan agkaraid ka, ija arubayan. Ay, aga sabmantiki na aduna. Ay, Ada reklamom, ha? awan. Ha. Apay ada reklamo? Ay, kunak ano adata. Ay, urayak man di kwarog. Ay, mabalin. Ta iso mananti ibaon mo. Ay, saan? Jak ibaon? Sakti ibaon na. Ha, sika inteng. Sika ti ibabaon ko. Ah, Iso asaan ang mabalin nga agibaon ka iti sa balay. Mangantan tuyang. Na, itakala sumangpal. Kaya una, panangan gaya may. Awan ti makan. Tapay, Diyak naglutaw. ape asaan ka naglutaw? Kit nakatugaw ka lang mo dita. Ay ka siyempre agre-relax sak gayam. Makarelax ka pa ilang ay kit mabisina kaon. Naamiris ko badong. Anas kun asikamot itataglutaw. Anya? Aginaw kas kada aglinis dito balay. Ha, siya lamin ang. Ay sana mabalinday tuyang. Jak umanugot ang kastak ti mapasama. Ay kat makamu ka. Saan matasyak ti mabisinan? Punay kamutin tuyang. Parigatan naklaunay mo tayo. Rombang lang. Baliwam day takinasadot mau. Ay. Tasyak na umaakawn. Ha, siya lamin ang. Umunag kan inteng. Anya aya ti aramidam di tarwar. ay urayak nga rod ni kwarog akaanakak. Apay amasapol nga urayam. Urayak takasapulak. Nagadumot ti ipapaaramin mo ngamin. Ado ayamat. Na, Ibabaon ka laang mat nga aginaw. ay nagaduday ta inawak di talababo. Aga samday ta akangato na ngay. Nangat nga to gamsyak. Nay. Adda sumungad at tricycle. Ay, asus! Si Mang Petmet lang ang tinagagat akaanakak. Adan aginaw. Na. Ay, darasam kurog! Umay kanta, ada mangururay kan ka! Warog. Adda kagayam dito tersena ni Mariko Anang. Nangag ka ka din? Unantay, nang restaurant ako na. No makita na ka ni uncle mo, sigurado nga ayaban na ka amangan. Kat paginawin na ka kadagiti na ornong a plato. Nangana ko nantay. Anya itayon tikat gatangem kwarog. Soup drink, nana. At itibayad ka, oh. Uwan, mabit lang ta ikan ka iti soft drink. Oh, atoy. Thank you. Sige, inakaw na nakwanang. Antay, da kayo latan ti aginaw itinanganan nyo, Iba undak manan. Sige, inakaw. Apay nga men, tani pa'y lakwarog ti paginawin niya, maray. Ay, ningamin inteng, nagsado. Iso ano awan maibaon ko, ni kwarog latan. Ay na, maray, mapan mo tulungan ni badong mo. Apay kumatulungak. Kat nagmayat ti tutugawak dito isangwanan ti tersinam. Itay pa'y nga karasuble nga agsakdosak daw. Kunak nga may nga isakduan nak iti pagdigos ka, maray. Ay, mabanog matin Imbaon ko pa'y ang agluto. Takayat ko, ano agawi da, addan nakadasar amakan iti lamisaan. Kayat mo, automatic. Ay, katuan na. Napanmot ni Kapitan iji pagsaksak-duan. Nagkita dan dagiti agkumpari asado. Na, agsakdo magaya mo ni Kapitan. Yun atawan ni Kwarog ang maibaon na. Yan ay paray. Nakasakdo kan. Ay, maudin da ito. Tanapunok mo tagjay drum. Ay ka nalpas nga rote na ati trabaho. Anya nalpas kinuag luto akpay. Nay, apay ang pagpada talaki din, tararamiday. Ay, awa mo ngamin ni Kwarog na ibaon kon. Siyak paray, nung amin sa anak nga agtulnog kinituyang ka. Pangpurin na. Mabaling ka na, kagreklamo paray. Ay, ireklamo nito yang mo. Una, tanaglaing nga gibawad. Ay, ireklamo sabot ni Banang Ang paray, pangireklamo ak ngay. Iso nga agtong paltan sa latan. Badong! Ay sus, pukpukawan na ko nituyang ko paray. Nagbayagkan! Ay, Agawin ka na! Wine! Agawid na kaon! Ah? Ay, inakot paray. Agkagagit ka, Wine. Ay,
Ay, uray si ka. Ay natatabadong kan kapitan. Saan kayo ngamin agsadot-sadot? Laglagi pa nyo at ikinagagat, ipaay na tinamay itibyan. Ala sigay! Dito'n tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Bugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junred. May sabay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman kami, itingkay panagdangay. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Tuyeng! Umay ka man dito'y! Nay, apay manan aya. Inananom da ito'y radyaw. Saan mo itong gagunay? Na, nagdengagak lang mat iti drama. Pinirdim sa amin tayo. Uray agrarigla ko ba? Awanay. Ay katawan bateryanan igatangam iti baro a baterya. Kahit siyang mananti gumadag. Tunggal maibos ti baterya na, siya latan ti kadayo na gumadgadag. Si kagayam taday gatang na. Ay naumakaw. Nanda ko matibi dito'y balay. Bateryan to, may awan may gatang mo. Day tanto laki din tiba. Eh, panunod ka man mo ito yan. Nung kasanuta makagatang iti TV. Sakita, hindi pagpanunuta. Yung na, si ka tinalay nga, panpanunod. Ala, at panunod ka. Rugi amang. Marikwanang, anya ti problema ni Marituyang. Tanakapanimid mo't di taigid ti tersenam. Jakman amukan kwa na mare, do anya launa yan ti pampanunutan na. Ay damagak man. Marituyang, adan samot problema. Ay, adda nga road maray. Kat ibagamon bareng matulungan da ka. Matulungan da nga ta? Bareng matulungan da ka. Saan ka di adagiti agkukumare? Katrumbang agtitinulong. Ay, sabagay mutkit di Sapay ko mga raw ta matulungan dak. Ay, amuyo ko kumaray. Problema. No kasano kami amaaddaan iti tibay ken ni badungkaw. Na. Uray matday ta uray la naggidan kayo ang nagkataw. Kunak man no matulungan da. Syakto, pa'y katawan tibik. Matulungan ka kidain. Maray, saan mon nga arapaapon ang maaddaan iti TV? Tauray da kami kaninteng, awan mat TV may. Kaya't mingarod kin ni badungkaw ti maaddaan iti tibay. Adda kwartam. Kano nangina ita ti tibay? Awang ngarod maray. No kasta, saan mon nga arapaapon ang maaddaan iti TV? Ta saan na mapasamak dayta? Kas karina aya ti maaddaan iti TV ita apanawaw. Sige, lumaban ka. Kalaban ng dagiti kontrabida. Ganyan, laban. Angay! Angay! Don't disturb me. Agbuy-buya ak. Agbuy-buya kay tiyan niya. Iti TV Anya ngay kumati buyaek. Awan mo't makita ka TV dito sa halas yaw. Pada. Data kay ni. Da iti sangwanan. Nagdakkel a TV. Awan, Angay. Adda nga rod. Dito'y panunot ko. Iso nga aglisi kakit dita ni madamati laban da. Aksyon pa iti buy-buyaek iti panunot ko. Sige, aglaban kayo. Yay. Anya ti mapaspasama kanyang kailantay. Ne, apay aya. Nakitak dito sa halas. Kuna nang agbuy-buya iti TV. Idinto tawan mat TV yaw. Ay na, bay amon no kastana.
Agim imagine nga da TV di tasalas. Simot ni Uncle kuno kasta. Ay, anya nga ti maaramida, kwarog. Kat awan mo't nga rod ti maigatang iti TV. Pare, nabuyam ka di pelikula idirabi iti TV. Naglaing di bida niya. Danog iti nagsasaruno. Kuna na. Hindi ko kinugtaran naman. Kuna na. Ay, natumba adagos di kalaban na. Ape, amo maya nga da TV may pare. Ay, awan aya. Awan igatang may kinituyang ka. Nakapoy kayo. Di TV makit kastoy. Hop! Ay, nagdakil mo dun pare. Pero may mati pa nangiyukran mo na kita imang. Kurayalan na iwatag. Kasta nga ron kadakil di TV mi. Kasla mo din pagsinyan pare. Dakdakil pa ya. Ayagas man. Ay, jak amo no kaano kaminto mo na makagatang kanituyang ko iti TV may. Ay, awan pa'y marami dito balay. Awan radyo pagdinggan. Awan TV pagbuyan. Ayun na yan. Kanya tiraramidin na tayo tuyang. Hoy, tuyang! Dandanin ba daw? Ha? Dandanitan maadaan iti TV. Kasano dandanay? Dandanin malpas na iti pampanunutag. No kasano ta maadaan iti TV. Narugyakon ka. Kaya't mo asawain talagang agpampanunot ka. Kay kunang mga agpanunot ha. Sige nga rin. Lipasam lang dahil ta pampanunutay. Pangam niya. Sigurado ang mamadantan iti TV ta. Siguradon da ito ba daw? Sigurado. Saan mo't nga imay nagpanimid dito isang wanan ti Tersenam ni Marituyang ita? Ay, kat kinatawaan tagayam. Makapakatawa mo't nga minjay kunana. Akayat na amaadaan iti TV. Nasaktan siguro at iriknana. Ay, siguro. Ay, kat no nagngi na ti TV. Kisumat. Imbagak kan ni Inte nga iti uray kaano man saan kami amadaan iti TV. Iso aday jay, itilaangan imahinasyon na ti pagbuybuyaan na iti TV. Naglaing man ni Kapitan no maaramid na ti kasta. Kabailan na, Maray. Awan nga ron maigatang iti TV. Agpahili ka na natuyang. Wan, kwaraw. Mapanak man mga laiti TV may kinebadong ka. TV? Ito igatang yung iti TV? Na, apay nga katawa ka kastangay, kwaraw. Kat no nagngina ti TV. Ay, amin kayo katawaan da. Kulayo siguro ajak kabailan ti mga laiti TV. Awan da kas na ti agarapaap. Mala, itulod na kun ijay ilay apangalaak iti TV. Talaga napigsa ti pakinakam mo Ayun sige, aglugan kan. Inteng! Ay, Inteng, lukataman dyan daw. Adag tok-tok to. Aha, magbuy-buya. Nagsadot kalakit din aya. Para manglukat laang itiri daw. Siyak man laangan ti mangilukat. Maray, ni parinting ay. Kwa. Ay, adak dito salas. Umay ka dito. Sige, umunag ka, pare. Umaya mo makibuya, Maray. Kita paray. Nagdakkel nga ulag dito. Ulag. Ayan natin ulag. Kita TV. Kita Awan mo ti makita ka TV, Maray. Nalipatak ana ibagaket ka. Asyak lang ti makakita iti TV mi. Ipanpanakil mo, nagdakkel di TV. Awan mo makita. Ay, pasensya kan pare badong. Kinapudno na, awan igatang mi iti TV. Pudno ti imbaga ni Integ. Iti panunot na laeng ti ibagbaga na adakkel a TV. Kung naklaki no po nun, umayak ko mamakibuya. Day tanggil yun. Umasidigan ijidakkel nga ulag. Aglaban da. Iyay. Badang! Badang! Apay nga itakalaing.
Unam nga gudong ka, ang nagmalmalam ka mo ijayay. Adan TV ta badong. Kita Ha? Iso dahi ta nakalugan di ta nagdakil at truck? umay da i-deliver. Adan TV ta. Yes! Adan TV may! Ay, agure ka tuyang. Kasano ka dakil dahi ta, TV? Dakdakal ngam day to balay ta. Ay, nagdakilan. Yahoo! Yes! Ay, yes lata. Adan pagbuyan ta. Kimita amin na nakaruba. Ay, nasayat mo. Pati kumaad gitig ko kumare kat makita da nga adan TV ta. Ay, tuyang. Nangalamay iti pinanggatang mo iti TV. Ay, pinanunot ko no kasanaw badong. Ay, naglaing ka na talaga tuyang may lab. Ay damaray, inaribongbongan dagiti tattao di nagdakkel at TV damari to yang kadgabadaw. Talaga adakkel, Mare. Wag, kano sa nga pulo alalaki tinang bagkat. Ay, una yan. Talaga ang nagdakkel no kasta. Dandanisaan nga imanay di taridaw ti balay da. Ay, tidakkel aburbur siya. No nangalaan ni Marito yang iti kwarta a pinaggatang da iti dayjay at TV. Sigurado ang nangina dayjay at TV tadakkel. Ay, sigurado Damagag tuman kan ni Marito yang no kasano na ginatang dayjay at TV. Ay, mangmangag mo dayjay. Nangkain, mangmangig ka, nagpigsa. Aggap-gapon sa iti balay da pari ba daw? Kabarang-barang ngamin di TV da. Ay, dakal. Gimatang da talaga? Unanggal. Sa bagay, dakkel mo ti TV dito balay. Awan may, panunot mo lang mo data. Kung bagkada pari ba dong ta ada nagatang dan at TV? Nagpigsang kail. Ibaga mama tasanda pigsaan, ta makalistorbaw. Jak mangag jay ibagbaga jay gumatang tanapig sa tibulyom jay TV yaw maray. Nay, basol ko pa, no di mo mangal. Pakapsutan nyo matibulyom jay TV yo Saan nagaputa ka barbaro kat pigsaan nyo matitikas tauna yan. Di yung pa'y kayat. San kayo man makabuya, makadingag kayo mal. Amo may nga adan TV yaw. Iswasaan na masapol nga ipasikat yaw. Kasano, awan pulos bibiliban nyo kanya kitay. Katawaan dakpay, idiimbagak akayat mitimadan ititiray. Kanya nga ita, katawaan dak kadilaktak. Makitam ayang agkat-katawa Nasaya at nukasta. Ay, pakapsutam jay TV maray. Agtulang kami amin no napigsa ti bulyom na. Kasla pagsinyan. Sino di mawagkan ka nagbayag akinasaritam? Ay, jay man nagutangan ni Marito yang iti TV da. Na, anya? Da kami gayam ti contact reference na. Ay, delikado kayo no kasta? Kaskada ko maker. Ay, kasano no sana makabayad? Di da kayo tiagbayad. Ay, day tangarod kat. Ay, sana mabalain. Ay. Pangalaak nga iti pagbayad ko. Ay, inutang nagayam ti TV da. Sapay kastala unay ti panangipasikat na. Ay, utang gayam. Tidakas, kainraman na kaya. Ay. Syakla nga taaya ti inraman na. Ket si kagayam ti kumari na. Hindi nga ta kumari mi akuhanang. Mabalin nga inraman na Ay, sos, delikado kami no kasta. Ay, basta didak iramraman, tanalinis tinagan ko, kas kapitan ti kabildatan. Awan mabalin amang perdi iti reputasyon ko. Anggal! Anggal! Apay! Kunak nga jay kalabarangay hol. Ay, abanak lang no adamang birok kanyak. Isungarod nga umay kayaban. Ay, dinamag mo kumaano, taon no saan day tamang birbirok. Umay ka no agsingair. Ha! Ne, nakautangam, intang. Diyak mo! Uray siyak kapitan. Kat umay daksing-singiran iti utang ni Marituyang atibay. Apay nga inramraman na tayo day jay Marituyang. Ay, makaong taksan, kapitan. Ah. Mapan kun sa sugudan day jay ako marimay. Ay, no. Akalma kala kagawan.
Unangam apay nga iraman da tayo iti utang da. Ay, nasken akasaritak iti nasaya at ni Marituyang. Kasaritan pa'y lang itinasayat. Ha? Agpipinungot tayo kiday. Ay, saan apay nga agpipinungot tayo? Ay, agpipinungot kayo. Sana makipinungot kagawad. Kasaritak pa'y ni Marituyang. Bakapsutan dati bulyom da ito TV tuyang. Nagko na pakapsutam. Pigsaam kit di atap numangda. Uray di ta kabangibang abarangay. Tapno manggag na jaga ayab di tarwar. Adaya! Ano tuyang? Sada ba daw? Dako nagtumay. Di ko arong man. Apay nga ta. Di na kunaan nga umay makibuyay titibay. Tinasaya ating kakasarita. Mayak ti buboya, ibaw na kidain. Sikan ati mapan makisarita. Apay ko araw. Ina na tuyang. Papayaban day di barangay haul. Kasarita ka nun ni Uncle ka. Nay, at basol na. At pinagbalin na kami mat ako maker na di inutang na tibay. Ay kastaya. Ay aguray ka. Tay nakayaban. Kita man, tiro padagita nakaaribungbungken ka iti inaramid mo. Pinagbalin mo ako maker iti utang mo. Ay nakapitan. Abaya kasta ti panagkita da kanya. Kas dalamat ngumer-nger-nger alyaw. Talaga makaungot kami iti inaramid mo. No. Saan? Agtal na kayo, waraw. Kan kagawad ko na. Saan ang maala iti pudot ti ulo ito? Kasarita tayo iti nasayat ni Marituyan. Amok adenggen na tayo. Kutuan mo't nga main. Ibagamot asa andak akuskusilapan kapitan. Kas lamo langal ngalunda kun asibibiyang. Sungarod Mari. Tapnusan kami ang makaungot ka. Bayadam, adya utang mo. Isanda kaming eramraman na. Alawunang bayada kun kapitan. Didaklaguraan. Ibagam asardengan dakaon. Sige. Sardengan yun ako silapan ni Marituyan. Tuyang! Umay ka man dito. No agayab ka kas kalasig siguro. Ayan na dyan TV. Insoblikon. Sabi nga sublime. Awan gayang pagbayad. Dahil ta tinapanunot ko awagas. Tapno sa andak nga may singiron dagiti nakautanga. Lukas na, awanan ti pagbuyan ta. Ay katawanan na. Ito ladaglangan ni kumpare ngayon tayo. Agbuyay ti panunot na. May mayatan ti kasyay. Tapno menos gastaws iti kuryentay. Ay na toyang. Awan dakes na iti hulugan at TV. Basta lakit at pagbayad mo. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo di FPPC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenda ito'y estasyon. Ayaman kami iting kay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay nga inawis nak dito'y tersina ni kagawad ko anang tataba daw. Pag meriendain nakkaday. Pag merienday nasasawam, naglain ka nga. Anya tigatangan yaw. Adalang man ipabasak ka ni Kwarag. Pagbasain na. Kita, no talaga mo't lang ang nalain kang agbasa. Anya ngay nga ro ti pabasam kan kwa na. Kwarag. Basa man da ito'y nakapigkay dito'y tersina ni Mari Kwanag. Ayan na ti basak. Da ito'y na ito tudak.
Dim sursuruan marikwanan. Bay, mabasahin na. English samot na itaw. Medyo nakapuyak iti English kahit. Kwarog, saan nga English dayta? Ha? Dim mo basahin? Amaw. Kit basahin nga rutin Ay na, apay aya ka ba dong apilitom nga agbasa ni Kwarog no di namot amaw? Day, kasano kumasaan na nga amaw? Chiptanod, saan na makabasa? Kunana di tayo, bawal ti umutang. Nagla ka. Ha? Ay, gusto niya pang panunutek. Dandanik na pugtuan. Dakay lakamalay, no apay ni Kwarog ti pinagbalin ni parente nga chiptanod. Na, apay anak ko namday ta. Kadi na mutagbasa. Di na amo ayamag. Ay na, pulos asaan na nga amaw. Kahit anya ko mga rodeta. Siyak tirumbang ngagbalin na chiptanod. Tapay anak ko namday ta. Kadwa na, tanalay nga gayam. Nalaing kaya mag. Ay sos, narigat lati agsasaw tuyan. Nalaingat, isuan no adaman tirumbang ngagbalin na chiptanod. Awan sa balay, no sana siyak tuyan. Nangingmaw. Talaga nasiglat kayo atanod ako raw. Natiliw yung tatakaw iti manok iti rabi. Wanang kail. Pinagtitinulungan mi kadag iti tanod ka. Saan kami anat naturaw? Ay rumbang laeng Nagbantay kami talaga. Idinadlaw mi nga danjag tatakaw. Kinahamat may. Ay, kasta ati tanod. Uray no adda nalabusan mi ahway tlide ken kapray. Na, saan milatta asinarda nga nakinahamat jag tatakaw? ay, nagtuturod kayon. Aging ga nakamatan min jag tatakaw. Limaban pa lang. Anya nga iti naramid jaw. Dinanog ko Lumaban gayam Ay, nagturudin at chiptanod. Siyempre agpabaka kaya. No tinuratan lang ang kail. Awan ti makatiw kanya. Anya mo tayo chiptanod mo pare. Di na mo tagbasa. Na, di mo mo't ibagbagat ti kasta paray. Naglaka lang, di na pa mo basahin. Ay, uray di na mo tagbasa ta nagagat ken naturod. Naturod ay abay. Apay, di mo na damag iti rabi nagronda da. Chismis lang da kita pare. Natiliw da jag tatakaw iti manok dito kabildatan. Dahita lang, natureday. Nalibtak at chiptanod ni Kwarog. Siyak pare, uray pa'y kasano karigat, kabalak abasahin. Malaki mo, iti grade 1 tayo. Ay, amok asikat ti kalalaingan nga agbasa iday. Ti chiptanod, rumbang ang nalay ngagbasa. Kasla adda kayat mo asawon na. Ay kat naglaing kan nun nagits mo ti bagbagak pare. Apay, kayat mo tagbalin at chiptanod. Ay na, naglaing kan pare. Kasta talaga ti kayat ko mapasama. Aming kadimaray, na pagsasaritaan mi ita iti barangay hall, asukatanan ni Chiptanod. Ha? Ni Kwarog? Sukatanan? Isumati ko na ni Kapitan. Ay, apay ngay ang masukatan. Kat mayat-mat ni Kwarog kas Chiptanod. Pagbigyan tayo man mat kano ni Kabadong, ta ibagbagana kat nga iso tinalaeng. Ay, awan lat amok anasaya at mapasamak marikwanang. Sana nasagit tinagam kaw. Ngunit tataba dong tagbalin na chiptanod ang kail. Ay, rumbang laang Barang nasaysaya at taon, no iso ti agbalin at chiptanod ti barangay. Isumati ko na. Nalalaing ka nung nga adayong nga mitisi ka. Ay, yaminay. Talaga nakapuyak ng agbasa. Ay, talaga nga min analaing nga agbasa ni pare ba daw. Ang nalay nga agrunda. Uray alalya, jak kabutang. Ay, day takot ti pagbilibakan ka kaanakan. Sige, pagbigyan tayo ni tata ba daw agbalin at chiptanaw, no day tatikayat na. Di siyak itan ti chiptanod tuyang. Kabaalam, tagbalin at chiptanaw. Ay kat siyempre dahito ya kinalaing kaw. Yaki din kabalan. Ay sos, badong. Narigat tagbalin at tanaw. Day tanto ki di chiptanaw day. Hanya ko matinarigat. Nalakalaan tuyang. Basta mom tagbasa ka nagbilang. Sige man.
Kitaan taman no kabailang mulaang tagbalin at chip tanaw. Kunakman no agronda kayo ita, kabadong. Madaman nga grunrundada, maray. Ang tugawak lang dito tersinam, taurayag dagiti pinagrunda. Asino dagiti pinagrundam? Dagiti tanod ko Kano nagaduda, yaki di ibaunay. Simurot kamad kuman tas si kangaro ti chipda. Dita ka nagkamalay, maray. Tichep, aguro uray lang dayta, iti i-report dagiti adda ti babay na. Kastaya, ni kwarog ide, kat sumursurot nga agrunda kadagiti tanod na. Sa baliak nga raud, sa bali tagtartaray dito'y panunod kaw. Gagangay, itinalaing nga tao. Mare, nimot pari badong dayta agur urok dito'y tugaw dito'y tersenam. Ay, litamot din anak urog. Kuna na nga inururay na dagiti tanod na anagrunda idirabi Kayat mo asawan, saan anagrunda ni pari badong? Saan, Maray? Na. Kasano at tanod dayta? Sapay aldawan, di mo tinagrieng taagawid kuman. Ay, kababain alablab sandagiti tao, anakanga nga anakaturog. Dito'y paymat nga rod sangwanan ti tersenam. Riingak san, Maray. Ay, makapirdi iti view. Di ka lamapain. Naturog ka kiday ni sangwanan ti tersina ni Marikwanang. Pagbainak kumangay. Kay, saan kamot kanugayam anapan nagrunday di rabi Imbaon ko nga rod dagiti tanod kaw. Saan ka makawawat Ay, wan gayam. Ayan na nga, di honorarium mau. Awanan ti bagas kan sidaan. Ay, wala niya. Naskin na maawat kaw, di honorarium kaw. Ay, mapan ko alaay, kini parintay. Saramiday, mapan ka pala ang umutang, kini Marikwanang. Umutang manan? Ingkan, kano saan nakakayat at pautangan. Ibagam, tinagan kaw, kaskip tanaw. Kasano ko maapautangan ka, Mare? Kadi pa'y na anak sayan tinagadong nga utang mo. Di na kayat apautangan. Oray ibagak ani badong konte chip tanaw. Ay uray pa'y. Narigat mo't ano malugi day ti tersinak. Nungay ibagak anaungat ni badong kaw kas chip tanaw. Kanaungat lata Kanya ko mga itipagpot nga. Agwala ni badong kaw. Agwala? Chip tanod nga agwala? Dayamot kasta. Ay, inak ibagakin ni badong kaw. Di na kayak apautangan. Marikwanang, agsarita taman. Apay ka ba dong? Agungungot ka mal. Nasaya, tamadlaw mo ang makungungita. Na talaga makungungita. Apay nga road. Anya ti basol ko. Apay asaan mo ang pinautangan ni Tuyang kaw. Talaga gaya, managipulong kan ka. No ay niya timbagak, iso ti masurag. No ibagak ang pautangan ni Tuyang kaw. Naskay na pautangan. Nagturay ka mo tay. Una, kitano da nga rin. Sana agaputa si Kati Chiptano, kat maaramid mo latan ti kay kayat mo. Kaya't mo nga agwala nito yung tersina. Ha? Ay, sus, paysundan. Ay, una yan ni Kabadong. Ay, buongan ng samot na titagilakaw. Ay, isan na kalabdan. Kaya't ko tiba kapinatay. Tal na ka kadi. Siyak na ito agan anawakan ka. Ay, si kamot gayang paray. Kaya nga nga rin. Asino kumatim mga nawakan ka nusan asyak. Apay nga agwala ka dito tersina ni Marikwanang. Nakaungetak, tasan na kayat apautangan ni Tuyang kaw. Ay, ipukpuk kaw mo pa'y kano asi ka ti Chiptanod. Iso arumbang apautangan na kayo. Kit punumit paray. Awan gayang kwartame. Awan kwartayo kan ni Marituyang. Wayne, iso nga alakaw, di honorarium kaw. Honorarium. Manupay lang aldaw mo ang nagbalin a Chiptanod. Alaam ti honorarium maaw. Apay, saan na mabalay? Lukundak sa amay. Inaramid dak at Chiptanod. Ita, diyo ita ti honorarium kaw. Yay. Ay, aglalaban tayo na nukas na. Ay, agtalnakan na
Ay made, mare. Saan ang mabalin nga agbalin at chip tanod ni Pari Badong? Ay talaga amaday. Aga samanti inaramid na dito tersinak. Naga daw adi botelya alakom anabuong. Tinukol na pwede kayo nga istantek. Ay sos, nakaungungat. Kanabiit nga agpudot ti ulo ni Pari Badong. Kasta aya matigalad ti chip tanod. Ay, ti chip tanod. Nalaeng nga agpasensya. Kan imbes nga agwala, iso ti aganawa kadagiti agwalwala. Isumot day ti amok. Takasta ni Kwarog. Isumait ang ni Pari Badong. Di na pa'y kayat ti agrunda. Wen ta ibabaon na laang nga dagiti tanod na nga agrunda. Ket iso, agur-uray laang nga na nakaturog. Ay, saan akasta ni Kwarog? Kawan, sumursurot ni Kwarog ang mapanagrunda kadagiti tanod na. Kan talaga nga awan kabuteng na. Saan anasaya at tigalad ni Pari Badong? Isu nga isubli tayo ni Kwarog at chiptanod dito'y barangay. Is-istoryaan da kan di tarwar Badong. Tapay ko mga istoryain dak. Saan ka no anasaya at ti ugalim kas chip tanod? Na minsan naglangan nagwala dita tersina ni Marikwanang saan ako na nasaya at chiptanaw. Kahit isumot tinangag ko nga istoryaan da. Binuong-buong ko lang dagiti tagila ko na dakasakan. Nangagkaw asaan ka pa'y kanong agron-ronda itirapay. No day tatis istoryain da may papankanyak. Sige, agrunda ka. Inton rabimot lang, agrunda. Panagnakak man na siyak ti katuturadan at chip. Tanod dito barangay tayo. Ay na, nagmayatag silaw ititukak itaasal lagang kay. Nagadutin na tiliutan. Uwan nga rat ka, anakan. Sige. Kukak kayo lahat ta akukak. Tatiliwan na kayo ni Kwarog. Ang kail, datawid dyan ako. Ha? Ewan. Sino nga taday jay? Nutanod na kita. Apay ngagmay may sangay. Ay, ang mga umay agsilaw apada ta. Ay, abanta ng kail. Di ay abamaon. Sige. Kukak! Kukak! Ha? Timalayaw ang kail. Umaysan dito'y ayanta. Umay nga, timarayon. Ay, way. Apay nga timaray. Kukak! Kukak! Ay, Kukak! Uston! Ha? Adan anapabot nga. Ay, Badong, di kamot agkiraman. Agan anukan. Kukak! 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 Ha? Ay, sus! Sinarak ti spirito titukak ni Badong Kaw. Kukak! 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 Na! Kapanamaw! Kukak! Ay, sus! Aglag-tulag tumutang ni Badong Kaw. Agbalbalinan na tukak! Ang kail, nimot gayam tatabadong dyan nakita tayo dirabi ay. Ewan nga rod. Ay na, napabot ngan unay, hindi nagkukak ka. Ay, jak mating gagara binot butang. Napanmat gayam ka no nagrunda ngagmay-may sa. Apay ngamin na nagrundang agmay-may sa. Inda ulwan na kumaadag iti daduma atanaw tapno adda kaduhana. Ay, kwa, inta alawan ni Pari Badong. Kaasay, no kanayon latan nga agkukukak. Wano aglagto-lagto. Unang kail, kaasimot ni nana tuyang. Ay, nabanog ako ng kail. Sinalaan tamutain kan kinankantahan ta ni Tata Badaw. Ngam kukaklatamot akukak. Wan nga rod. Awanan ti mapanunot ko awagas. Kukak! Kukak! Ay, na, Kapitan. Diyo ko na ay nabaybayan nyo ni Badong ko nga ang kukukak. Kukak! Maray, nakita mo ito. Inaramid minti amin ka ni Kwarog ng awan lata. Walang raod. Kukak! Ay, ada pang panunutan. Kukak! Isun sa ti kasayaatan a solusyon da ito'y aparikot. Anya da ita, Kapitan. Kukak! Adubon tayo ni Pari Badong. Mayat sa. Anya nga dugwain! Nagkulay ti dayta! Ha? Agpipin na tayo nanukas na! Ay na! Mayatan ni Badong ko, Kapitan. Ay, naimbaga na. Ay,
mabigbig na kami, paray. Apay kidinasan ngay. Sika ni Parinteng. Kat si Kamay ni Kwaraw. Oh, Mayatan ni Tata Badong ang kail. Ay, narigat gayam tagbalin na jiptanod, paray. Delikadaw, kan nakabutbutang. ay, una. Nalakaaya nga minti agbalin at chip tanod. Iso ngay sublikon kan ni Kwaraw ti panagbalin na jiptanod dito barangay. Ay na, Tata Badong! Narigat ti responsibilidad ti Chief Tanod. Iso adi mo karitan day ta ang trabaho. Gaputa irresponsable ka. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Junren. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangat.